Abang, bang, tunggu. Bang, tunggu bang. Ngapa lu? Gegorokan aja. Ini sisir abang ketinggalan. Astagfirullahaladzim, buset gua sampai lupa. Ya udah sini sini. Nggak usah, udah amai aja ngisirin. Seh, untung gua punya elu, Moy, Moy. Kalau nggak mau rambut gua acak-acakan atau gua dipandang sama warga kagak berwibawa. Iya abang bisa ya. Kalau lu belum mati mah, jangan kubur dulu dah. Iya orang masih hidup. Ayo, kita pergi dulu. Kita nyari biji. Oke. Buset. Buset, lu nyeruduk aja udah kayak kambing badut. Ih. Kenapa lu, Teh? Ngeliat gua, udah kayak nggak kenal gua ya lu. Merongo aja muka lu. Ini lu, Sip. Gua cari-cari lu nggak ada. Buset, dandanan lu kayak camat begini. Mau kemana emang lu? Jangan panggil gua Angsip. Nih gua kenalin calon RT masa depan di kampung ini. Hah? Apa gua nggak salah denger nih, Sip? Iya dong. Panik gak? Panik lah masa enggak. Bangsa Sunda lu, Sip. Kan lu ngeloncong sama gua. Waktu susah lu nggak dapet kerjaan, lu gua kasih jabatan jadi hansip. Sekarang lu mau ngelawan gua. Lu kecilnya inget nggak? Siapa yang nyunatin gue yang ngurusin? Cih, Up, apa up, lu jadi kayak gini, Sip? up, up. Udah, lu jangan banyak omong. Gua nggak ada waktu buat debat sama orang kayak lu. Ayo, Moy. Kita rapat di anggota dewan. Let's go. Aduh, bahaya ini mah. Bisa nggak jadi RT lagi gua ini lawan si Hansip. Gua kudu minta bantuan ini mah sama Cang Idin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk. Ini dia ini. Ada tamu kelas kakap ini. Udah teh, tenang, lu nggak usah ngomong apa-apa. Gua tahu maksud dan tujuan lu kesini. Lu mau calon lagi kan? Ji, kok tahu Cang? Tau lah. Jabatan lu udah habis kan jadi RT tahun ini nih. Ji, iya bener Cang. Ini makanya kita kesini. Si Hansip Cang, nikung kita dari belakang. Dia mau saingan sama saya jadi calon RT. Tuh gimana aja nih Cang, saya dibantu biar Ya jadi udah. RT lagi. Ya udah gampang, gampang, gampang. Nggak usah banyak-banyak ngomong. Tenang, tenang, gua bantu itu mah. Itu ngomong-ngomong si Hansip cari amat ya. Pakai nikung lu. Ya Cang, itu si Hansip kurang terima kasih jasa sama saya, diurusin pakai mau ngelawan sama saya. Bangsa Sundel tuh anak. Nyelongcong. Aduh, udah gampang. Gua kasih lu sama gua yang paling paten. Tapi ada syaratnya. Lu kudu ngambil tanah comberan. Jih, tanah comberan Cang. Terus ter tanahnya diapain Cang? Jih, lu sih teh, gua belum beres ngomong main samber-samber aja. Aduh, ini anak. Makanya dengerin dulu kalau gua ngomong. Itu tanah comberan, lu aur-aurin. Masih ilok lu open, nggak mungkin lah lu open. Lu menanya yang kagak-kagak aja sih, aur-aurin. Paham gak lu? Ya, paham Cang. Diaurin ya Cang ya. Saya. Lawannya berat ini mah, soalnya dia mah anak jenderal macet. Oh, jadi syaratnya cuma tanah comberan doang, Cang? Heeh, itu jangan lupa tuh. Sekalian sama amplopnya. Warga lu kepel-kepelin amplop. Amplopnya doang, Cang. Ngedoh, nih anak si RT sih. Segala duitnya lu taruhin di amplop. Oh, sama duitnya. Iya. Iya, Cang, ngerti, Cang. Saya Insya Allah menang lu. Itu juga kalau menang. Kalau kalah, Cang. Ye, ngarepinnya jangan kalah. Ya udah dah, kalau begitu saya mau nyari tanah comberannya dulu ya, Cang ya. Ya udah, Jangan lupa tuh, jangan sampai kita dikalahin sama si Hansip ya, Cang ya. Udah gampang. Kalau Iya gua nggak kepulusan, gua bantuin dari jarak jauh. Ya udah, saya mau balik dulu ya, Cang ya. Kalau nggak kepulusan, gua, Ya, yo. bangun, Cang. Oh, udah. Ya, Assalamualaikum. Salam. Woi, teh, teh. Ji, kenapa lagi, Cang? Ye, ilolong aja lu mah. Teh, belaga lupa. Ah, lu mah. Lupa apa, Cang? Nih, kalau ada mah kasihin dong. Penajem, penajem. Iya, lupa saya. Aduh. Ya anak. Nih, baru ada duit segini. Belum ngegesek saya. Gocap doang ini. Bentar mah kalau kita menang mah aduh, ada udah tambahannya. Udah jangkepin, goceng lagi jadi 55 teh. Nggak ada lagi, udah itu bawa duit segitu-gitunya, kita lupa ke ATM. Ya udahlah, nggak apa-apa lah ini Ya, gua lah. kita nyari ini dulu, Cang, tuh ya. Beli kopi sama rokok mah. Syaratnya kita mau pergi dulu. Gua mah nggak tegaan orangnya. Gua mah dukun gak, hatinya mah mulia. Tapi diutangin dulu setiap ada yang berobat. Aduh, aduh. Waduh, kayak si Hansip lagi nyari masa tuh. Kalau cepet ini mah gua. Duh, kudu gua paranin ini mah. Udah ya, cukup di sini aja ya. Udah itu, jangan lupa dukung kita jadi RT di kampung sini. Udah tenang, jangan goyang sama kita mah. Rokok-rokok duit mah ada, datang aja ke rumah ya. Ayo, Mai. Kita nyari masalah lagi. Tunggu ya, Assalamualaikum. Menurut Bang Dede bagus nggak itu? Kayaknya bagus juga sih itu anak programnya, kayaknya dari omongannya mah. Iya, kayaknya omongannya bagus itu. Iya, kayaknya cocok juga sih tuh buat RT ke depannya tuh. Kuku lu mau milih mana? Udah kita pilih aja lah. Ya udah, gue ikut-ikutan dah. Sama dah. Romannya lagi pada ngopi nih warga. Cie, lu teh. Iya, Teh. Kayaknya tadi gue lihat dari jauh si Hansip habis dari sini ya. Diamplopin berapa itu lu sama dia? Diamplopin apaan, Teh? Diamplopin apa? Ya elah, pelit amat si Hansip. Katanya kan dia mau nyalonin, mau ngelawan gua. Iya kali. Orang sini cuma program doang, dia ngomong Ya, program. udah, jangan dipilih kayak begitu mah. Mau harganya ya pelit. Belum ini pilih gua lagi. Kan lu tahu kinerja gua dan mah tiap hari lancar. Woi, Rip. Bener juga lu, dia mah ya. Dia mah dencis-dencis sama Indomie. Lancar lu tiap bulan. Iya, dia mah bagus lagi kalau tiap bulannya. Pugu lu mau milih siapa? Woi, udah, jangan bingung-bingung. Sekarang mau pilih pejabat, yang penting mah ada duitnya. Nggak ada duit mah lu lapar lu, kagak jajan. Nih, mendingan tuh buat lu ngopi. Udah ya, jangan lupa lu pilih gua lagi ya. Woi, Rip. Dapat gocap, Rip. Gocap. Lumayan. Bagi dua ya? Iya, lu jigo, gua 25. Iya. Cih, kan begitu. Atuh iya. Kan gua yang ngomongnya pinteran tadi. Udah 25 ya. Udah lu jigo, gua 25. Cih, begitu amat. Eh, mau bagaimana? Yang adil pecah dua. Yaudah, 25 25 dah. Nah, ya udah itu. Ntar tukerin di bule warung. Ya udah. Yaudah. Gua pegang. Tukerin lu. Iya. Sebelumnya, saya ucapkan terima kasih buat para warga Kampung Gondok yang sudah menyempatkan waktunya di forum ini. Berdirinya saya di sini bukannya ceramah, bukannya pidato. Di sini saya hanya menyampaikan misi dan visi saya sebagai calon RT di Kampung Gondok ini. Ya, jadi misi dan visi saya yang pertama, saya sering di kampung ini ngelihat air masuk, banjir. Jadi insya Allah nanti kalau saya jadi ketua RT, nanti kali ini saya beton. Jadi air dari sungai sono kagak bakal masuk di kampung kita. Misi yang kedua, insya Allah saya akan bagi sembako tiap minggu. Jangan bagi dencis mulu warga. Tuh, udah nanti kita bagi tuh ikan pepes, ikan dendeng, ikan beboso, ikan kerong-kerong. Udah semua ikan lu. Pada gua kasihin nih warga. Waduh, Bang Asep lagi drama, gua bilangnya ete lah. Waduh, kebetulan ada Bang Ete. Kenapa, Nang? No, si Angsip lagi drama. Lagi ceramah. Waduh, gua paranin lah. Dia makasih ya, Nang ya. Bahaya nih. Waduh, enak-enakan lu di sini ceramah ngumpulin warga gua. Ut, nggak bisa kayak gitu. Ini demokrasi. Nggak bisa, kalau gua kalah jalanan gua jaro nih. Jo, baru jalanan, tuh gua bangun lagi di atasnya. Iya bener sih, jadi pemimpin harus demokrasi. Si RT jalanan pakai dijaro-jaro, ngapain? Ye, lu nggak bisa begitu. Milih pemimpin mah yang duitnya banyak. Ye, buat apa duitnya banyak kalau nggak adil? C, dia mah adil. Orang setiap bulan ada dencisnya. Iya bener, terus. Ya, nih, ntar si Ansip lihat. Udah, RT ayo. Ikan bodok banyak, Si udah Ansip dibagi sama dia. menang, si Dia Ansip mah. Udah terbukti dia mah, dencis Si tiap Ansip bulan, yang menang. lancar. Up. Aduh lu ya, sama tetangga pada receh saya lu. Ma Erot datang, udah nggak beres dah, rungsap udah urusan dah. Udah dah. Ini lu didengerinnya tibang calonan ayah pada receh saya. Temen sama temen musuhan, saudara sama saudara marahan. Apa untungnya lu? Lah dia mah enak kalau udah menang calon, dapat duit lah lu. Nggak ada untung ya. Lu sama saudara marah, sama temen musuhan, segala jalanan mau dijaro. Tuh gue liat mana, orang mah mikir nih pakai otak, jangan pakai dengkul. Teh, woi teh, nih udah ada nih tanah comberannya nih, buat ngawurin rumah si Amsit. Nang lu, tahun ini mah menang jadi RT, gua jamin. Wah, Teh, parah lu, rupanya main dukun lu ya. Aduh. Woi, aduh.